Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun, hmâo sa pŏk hră tlaih čun tui ayŏng adơi kơmơi ruă ruê yua dah lu kơ met wa. Ană tring čar kơmar ta lĕ dŏ đing laih dơ̆ng hăng dŏ ƀuah jam kơ bruă ƀu hmâo tơlơi sĭt ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua anŭn mơi mơdah anai hmâo sa pŏk hră anai, tui ayŏng adơi kơmơi kiăng lĕ tơlơi. Hră anai lĕ ñu mơit lăm lơ tơm rih, lơ 22 blan 6 anai, kiăng ană ƀôn sang ta thâo. Akŏ ñu lĕ, pô mơnuih yua dah mơdah kơ phong ñu iâu phong trào đòi độc lập Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn tơlơi tŭ Cao Nguyên Trung Phần anai lĕ akŏ ñu phŭn ba, akŏ ană ƀôn sang Đêga anai lĕ arăng tŭ ơm bĭt ta jing hmâo pô phŭn pô lŏn. Lăm lơ 27 blan 5 thŭn 1946. Anŭn yơh, kơ tơlơi anai hmâo 46 anai ta ƀuh truh ră anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi kiăng đung ruă ruê biă mĭt, ayŏng adơi kơmơi lĕ mrô sa mơi mơtă ih. Ră anai Yuan ñu thâo, abih bang amăng hră anai amăng trang mạng xã hội djăp djang ih dêh. Arăng thâo abih yơh. Hmâo abih yơh. Samơ̆ Yuan lĕ ñu ngă ră anai lĕ ñu brơi, ƀu brơi ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi anai. Yua hơget ñu huĭ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi anai lĕ ngă rŭng tơ ñu. Yua anŭn ñu huĭ. Anŭn tơlơi ră anai lu ruă mơi ruê, tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê hmâo tơlơi rơmông ôh grăp mơnit, grăp mông. Kiăng mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng kơ hmâo tơlơi tui, tơlơi geh găl. Hră lŏn ala ta, hmâo Prăng hmâo dưm laih. Mă tơ anih vĩ tuyến 17, ñu iâu Quảng Trị. Quảng Trị dih. Lĕ ñu yap Cao Nguyên Trung Phần anŭn. Pơ gah miền Bắc dih, anŭn bruă anŭn jing Yuan ñu. Gah anih vĩ tuyến 17 lĕ ñu hmâo mơnuih ñu iâu dân tộc đa mơ̆, ñu A Lưới đa. Hơrê đa, kơt iâu anŭn. Kơhô hă, mơ̆n anŭn. Kơhô, ƀing Mường, Mường Mèo. Mèo. Ƀing Hơdiang, Hơdiang, Hơdrung. Mơnuih Kơbru. Lu tơpul anai. Kơtu. Mơnuih Kơtu kơ dih. Anŭn anai ta ană ƀôn sang ta soi anŭn. Anŭn tui ƀing Yuan yua hơget lĕ, ñu huĭ pơmă, ta thâo phŭn akha. Samơ̆ tơlơi ñu huĭ đôč ñu pơdăp đôč yơh, samơ̆ Prăng ñu tui pơkơdăp. Hrơi mông anai lĕ či yua dah ta dŏ kơƀah met wa ƀôn sang ta ƀă kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Kơƀah hăng tơlơi pơlir ñu kiăng pơtai hrơi ñu pă, brơi tơm ƀir kơi kơnơ̆ng kơnăk ñu kiăng djai tui djai tui anŭn. Tui, tui. Čang pơbrơi ƀuar abih. Anŭn tui gah kơring ih anai kâo kiăng tơña biă tơi. Lu mơ̆ hă ƀing tha dŏ thâo lu kơ bruă đi čar. Kơring ngao kơ krong pai. Lu mơ̆n, ƀing met wa khŏm tuan kơ ƀing kơ tơlơi lơh lơh thun nô mai ma ta anŭn. Tơm ƀing anŭn kơ thâo yơh kơ ka ƀu hmâo Yuan trôn tơm anŭn. Anŭn tơ̆ ta kâo kơ anai kơ ka ƀu tơƀuh Yuan anŭn. Kâo kơ dŏ thâo mơ̆ ƀuh mơ̆ lah nô. Ƀuh Mi kơ dŏ ta nô kuai trong ƀak ƀuh kơ brơi nao anŭn. Ƀuh Mi kơ dŏ. Lăk kâo kơ kơđet tơ anŭn kâo hyu kĕ mô kơ đĭ ƀơ̆ng dlông kơnong, kơnong tih stăng sô lah. Lĕ anŭn anai čơdrông anai, čơdrông ƀak lĕ, čơdrông Mi kơ ngă čơdrông soi. Ñu wă kơ Mi kơ đưm lâo lĕ kơ wă kơ prŏng prŏng tap nô dlông soi nô tih Mi rô. Anai či ƀing dŏ tơ Yuan nao anŭn anai. Tơkĕ abih čơdrông anŭn, ngă čơdrông anŭn, čơdrông ƀak hĭ anŭn yơh. Jing pơsai ñu tơkĕ ñu sĭ, sĭ sĭ abih yơh. Ƀu abih yơh, nô gong čơdrông Mi ngă đưm lâo tơ nô ê pa anŭn. Kâo rŏk mơ̆ lŏ hlâo, pơyŭ anŭn ñu. Kơ gŭ anŭn ñu, pơsai kơ rin pơsai lah. Pơsai prŏng lah. Kơ ngă dlông anai yơh pơsai nô. Ƀă Thái anai mơ̆ng mơ̆ tih treng anai lăn mŭt anŭn pơsai anŭn anai lah. Ngă lah. Anŭn, yua tơlơi đơ̆ng ƀing met wa ta anŭn ƀing ơi yă kơ thâo yơh, kơ ƀuh yơh. Thâo abih yơh kơ dră Yuan nao anai. Anai ñu čang pơdjai pơlăm abih ƀing kơ. Dua tlâo tơ ƀing kơ tơ đaŏ Ơi Adai anai kơ. Anŭn mơ̆ lĕ phă pơrai ñu. Ñu nao anŭn anai či čăm pơlăm abih mơtam yơh. Brơi ƀôn sang brơi đơ ƀing anăk anai. Mơ̆ tŭ yơh kâo anai kâo thâo kâo dŏ tui mơ̆ng đưm lĕ. Kâo ƀuh yơh Yuan nao pơ anŭn ñu phă pơrai lĕ kâo thâo abih yơh. Anai ñu čang lĕ ta lĕ, lĕ kơ ta kơ đa xuyên tạc đa anai dih bắp mẹo anai dih yơh ñu lĕ kơ ta. Ta, ta lĕ ƀu dưi wơr ôh yơh. Ta ƀu ƀing bruă anai, ta, yơh ta đuaĭ răm anai lĕ. Ƀiă čang kơ čô, sa čô ta ôh. Čang kơ ngă abih bang plơi pla ƀôn sang ta rai. Dah anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan ƀing kơ arăng ƀuh hlâo rơyap ƀing thâo phat kơđi dih phat kơđi. Ƀing mơ̆ng đưm đă ră hlâo trôn ƀơi lŏn ala dih brơi ñu thâo ƀuh, lĕ anŭn ñu thâo mơkra. Brơi plơi hră, ƀuh hră anai. Brơi kơ abih bang rŏng lŏn ala anai ƀuh thâo lĕ anŭn ană plơi pla ta. Brơi Yuan anai rŭk wĭt ƀơi lŏn ala dih. Tơlơi anai, kâo kơ mơthơ rin jah đĭ. Ta lĕ anai lĕ, ta tơmô tơm mă lŏn ala Yuan, Yuan lĕ kơ ta anŭn người phản động, người FULRO, người Đêga, ñu lĕ kơ ta, ñu đôm ta yơh Yuan ñu lĕ. Ta bruă Yuan kơ gơ̆ lĕ anŭn. Kơ ta lŏn ala ta pô pơk sang đăng hma ta ƀơi anŭn ƀơi. Ta đa ƀing anŭn, ƀing ngă bruă kơnŏ Yuan anŭn kơ. Đô tui hĭ Yuan kơ anŭn. Tơ thun ƀai rai pă dih. Bruă anai, yua anŭn oai mŭt ñu ăt lĕ mơ̆n ñu lĕ. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Lơ 11 blan 6 ñu lĕ, Đêga vẫn sống ñu lĕ. Đêga mơ̆ djai. Arăng pih păng arăng lŏn ala, arăng ƀuh arăng thâo ƀơi yơh. Anŭn yơh. Ta lĕ mơnuih pô lŏn ala ta arăng čơt lăng lăng anai Yuan čeng ngă kơ ta. Dua tlâo dŏ anai ană plơi pla ƀôn sang ta đô tui Yuan lĕ đô. Anai, ta lĕ čăp pơlap tơm Yuan đô tui Yuan lĕ. Kơnơ̆ng kơ ƀing anai mơ̆n. Thun ƀai rai pă ai tiê kơ thâo mơ̆n kơ tah mơ̆n kra ƀơi dia. Tơ mơ̆ng anŭn kơ yua čeng kơ wơh, čeng kơ đô weh, čeng kơ lơkâo, čeng kơ mơ̆ dơ̆ng, kơ ƀuh dơ̆ng, ơi lĕ khua lĕ. Anai pih păng bruă ta lĕ đaŏ Ơi Adai. Čeng kơ ƀuh lĕ. Ngă čeng kơ mơ̆ kơ lĕ. Ƀuh Yuan lĕ kơ ta. Đaŏ anai mơ̆, tơmô yua prăk kơ ƀuh. Tơmô yua đô anai tơhĭ kơ ƀuh arăng brơi ƀuh. Anai Yang Yêsu ñu anai đaŏ kơ mơnơ̆ng kơ ƀuh ñu anai. Mơnơ̆ng ƀuh lĕ anai čeng. Tơ ta anai ta duah anai ta duah anai. Duah kơ mơnơ̆ng kơ ƀuh. Tơ ta ƀuh tơ anai čeng. Kơ ta čeng tơ. Mơ̆ čeng tơ, čeng tơ. Ta lĕ, dŏ tơm ta lĕ. Ngă ta mơ̆. Nŏ prih ƀơ̆ng huă ta mơ̆. Ƀôn ƀan ta hyu. Pơ prăk kăk ta mơ̆ lĕ ngă ta anŭn. Prăk kăk ta huan huă đơm plư. Tui hluai ta čang yua anai yơh. Tui hluai ta čang yua. Tui kâo kiăng lĕ biă, anai tơ, yua dah lu kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái kơ kai. Dŏ mơ̆ng Việt Nam dih ñu lĕ anai kơ kâo tơbiă kơ rơngiao kah, kâo pơdah bruă Yuan ngă sat. Ri pơ Thái anai lĕ ñu lĕ tơkơn kâo truh pơ Mi ƀơi kah kâo pơdah. Yua tơ anŭn anai tơlơi anai lĕ ta ƀuh lĕ. Ta ƀu kiăng ôh, ƀu pơdah ôh. Yua hơget lĕ, ta dŏ čar arăng anai yơh. Tui ta lĕ ta ƀu pơdah ôh, lĕ či ngă kơ ta. Yua ta nao dah pô ñu pơhiăp, ih ƀuh, ta ƀuh lu loại mơnuih dŏ ƀôn sang ta. Ih lăng, ri pơ Thái rơgăp păk păk tlâo pă čô. Đĭ, hơi đa. Kuing kơ, blung ră mă hĭ kơ đa. Đa lĕ anai pơmĭn mơ̆ng kơ dlô dih đa lĕ. Krŭ kơ dlô. Krŭ mă, pơmĭn mơ̆ng kơ dlô dih, chính trị mŭt mơ̆ng kơ dlô dih. Čĕk dlô ôh. Yua tơlơi mơkĕ pôi mơ̆ng gơm, mơ̆ng kơthŭng yua yŏng lĕ. Pơ dua tlâo tơ̆ng anai, tơlơi yua yŏng lĕ anŭn. Jing kâo či kiăng yua yŏng lĕ, kâo lĕ anŭn, lĕ lĕ. Pơ lĕ, dŏ pơ Việt Nam tơ ƀu khĭn phaih, rai pơ Thái dơ̆ng lĕ, ƀu khĭn phaih dơ̆ng lĕ. Nao pơ Mi dơ̆ng kơ phaih. Kơ nao pơ Mi dih găt sem kơ. Sem kơ. Sem kơ. Kơ mơ̆ kơ tat kơ mơ̆ hăn lĕ, kơ lĕ mơ̆ anŭn. Kơ nao, nao lĕ anŭn. Kơ lĕ yŭng mă čang kơ dua čar arăng kơ anŭn. Mă čang kơ dua rơkŭ lŏn ala pơk sang đah hma ta anŭn. Nao pơ čar ala arăng dih anŭn. Čang dŏ hlăm pơk lŏn hma ih yŭng arăng. Lŏn ala arăng dih. Anŭn yơh. Tơ lŏn ala arăng kơ thun ƀai rai pă arăng ană kơčô ană tơčĕ arăng. Ană plơi pla ƀôn sang arăng tơkeng rai lu. Anŭn yơh. Tơ arăng dŏ arăng. Ƀu ta anai ngă, dŏ anai lĕ pơmang arăng čang kra brơi lĕ. Čang arăng pơmĭn brơi lĕ. Ta ƀu phaih ƀu kơdăp hlâo dih. Arăng tơ thun ƀai rai pă, lŏn ta ta wĭt. Lŏn tui ta nao. Kơnăl kơ ƀôn thơ dih. Mơsĕ anŭn mơ̆ tơlơi anai lĕ anŭn tơlơi arăng iâu mơthưr ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ anai, chúng tôi là những người Đêga để bảo vệ chính mình. Năm 1950, Việt Nam xâm nhập trái phép nước Đêga của chúng tôi. Ih ƀuh. Anŭn anai ta kiăng kơ lŏn čar ta pô, tơpul ta pô anai rơnŭk, anai rơnŭk mơ̆ng rơnŭk ƀai yơr ka dih. Ta kiăng kơ leh, kual hơjăn ta leh. Anŭn Việt Nam xâm nhập trái phép, ñu dŏ lŏn ala ta. Či mă ñu tơ hmâo lŏn người dân bản địa ƀơi anŭn yơh. Ñu tơ hmâo ôh. Anŭn ñu lĕ anai, kính gửi đại sứ quán Việt Nam, người nhân văn phòng Thủ tướng Phạm Minh Chính. Số địa chỉ như này, ngày 20, Tây Bắc. 2023. 2023, mơ̆ số anai, số thứ tự như này. Số anŭn, mă kơ meo ñu. Mơ̆ng anih Washington DC. Kiăng kơ tơlơi mơdah kêu gọi để chúng tôi kêu gọi chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam rút khỏi vị trí, vị tuyến 17 Tây Nguyên, mở cửa cho lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế. Ñu yua ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hră mơdah anŭn pơit kơ sơkai Phạm Minh Chính, kiăng mơtlaih leh dơ̆ng tơbiă đuaĭ hĭ ling kơhan. Brơi leh, ƀôn sang ñu rút. Ƀôn sang ñu rút, dŏ lŏn čar ta pô. Yua tơlơi hră mơar lĕ ƀu djơ̆ ta tŭ brơi ôh, hră mơar mơ̆ng rơnŭk Prăng. Arăng hmâo tŭ ư leh ta, lăm lơ 27 blan 5, thun 1946. Arăng tŭ ư ta jing mơnuih pô kual hơjăn. Anŭn lu ană ƀôn sang ta hơnai hiư̆m pă lĕ, ta dŏ ƀuh, dŏ pơ Mi, dŏ rŭng pơ Mi. Dŏ Việt Nam dŏ rŭng Việt Nam, dŏ pơ Thái dŏ rŭng Việt Nam, pơ Thái yua hơget, yua ta ñu thâo ƀuh ôh pôl anai hră. Ñu lĕ arăng hĭ ruai mơ̆n, ñu ur ur kiăng ta arăng đôč ñu lĕ ƀu ta hmâo sĭt ôh. Anŭn tơmơi hmư̆ tơlơi anai mơi hmâo lu tơlơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ mơi kiăng pơdah brơi tơl tŭm klum kơ abih bang ană čar kơmar ta, mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo tơlơi truh prŏng ƀơi anih lŏn čar pô kiă kriê kual hơjăn. Mơ̆ng anai yơh ta ƀuh hlơi iâu amĭ, hlơi iâu ama. Yua hơdră arăng hmâo pơtrŭn laih. Tui hơdră arăng hmâo pơtrŭn kơ lĕ, arăng yap Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn lĕ 47 quốc gia anŭn lĕ, arăng bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ur yơh. Pơ anŭn ur yơh, đa anŭn ur kơ Yuan. Đa ur kơ Yuan. Đa anŭn Yuan brơi ur mơ̆n, pơ Jrai đa kơ ur mơ̆ng kơ ñu pơngă dơ̆ng ñu pô yơh. Pơngă dơ̆ng ñu pô yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai ayŏng adơi plơi pla brơi ih thâo răng. Tui tơm brơi mơ̆n tă lĕ mơ̆, tơm brơi mơ̆n tă brơi ih thâo răng. Djơ̆ pô kah kơ ih nao, ƀu djơ̆ pô kơ ih nao ôh. Ih ƀuh anai, ñu yua ană ƀôn sang ta, hơwơ̆t hlâo dih ñu ƀu mă ƀing đaŏ nao ngă khăn krŭ. Nhập ngũ ñu yua, nhập ngũ anŭn. Hơnai hiư̆m pă, wơ̆t ƀing đaŏ ñu brơi ñu mŭt nhập ngũ abih. Ih ƀuh yơh. Gơ̆t ñu ngă anŭn, ñu ngă ñu mă anai kah kiăng pơngă dơ̆ng ta pô met wa. Anŭn ñu thŭn blan anai ta ih răng yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơ̆ng anai, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang, anih ta jĕ. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơwĭ mơi čar Thái Lan anai. Đung hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi, brơi ih sem lăng, wơ̆t anih čar rơngiao. Sĭt nik mơi ruă ruê kăm ƀu tŭm num ôh. Tơlơi pơhing mơ̆ng anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă thông tin sa gah ôh. Tơlơi pơhing sa gah ôh, Yuan pia thông tin. Mơi mă dua tlâo gah. Lĕ mơi pơƀut, mơi tlaih čum brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi pơhing anŭn lĕ mơ̆ng hră mơi răk anŭn lĕ mơ̆ng anih čar Mi. Ĭt kơnuk kơna čar Việt Nam, Phạm Minh Chính, kiăng ñu tơbiă đuaĭ hĭ ƀing ling han. Ñu hmâo xâm chiếm ta sui laih. Anŭn dah ih hmư̆ mơi hiăp ka ƀu tŭm, wơ̆t ka ƀu djăp ôh. Rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ mơ̆ng mơnit mông, dơ̆ng mơi lĕ kơ lĕ, ƀôdah ih pơkah lu mơnuih ih thâo, lĕ pơhing anai. Bơni abih bang.